Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1. Nĩtawa Stephen Mwema mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, matukũ 8, mweinĩ wa 7, mwakanĩ wa 2026. Twambe ũsisya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsakũe atongoi ala me na wendi wenyu ngoonĩ vaa Masakũ, na nĩneena ndaũkĩa mũndũ, ndikĩa Ngai. Tĩikwenda mchanganyiko. Tĩenda kuma ĩũlũ mpaka nthĩ kyaũ? Wiper. Ngavana Wavinya Ndeti nĩwakũlya Akamba makwate mbau Kalonzo Musyoka ũsakũaninĩ wa 2027. Ruto ameharibu siasa ya Kenya to an extent people are wishing death for their member of parliament, so there is a by-election. Na hii pesa yote ni ile ameiba. Ya SHA amemwaga Ol Kalou. Rigathi Gachagua kũtũla mũtĩ mũsumbĩ ayasya endee kwonga akũni ma kula kũya Ol Kalou ũsakũaninĩ mũnini. Kazi ya committee ilitiwa kikomo baada ya appointing authority kutoa barua ya kumwachisha kazi. Na sisi hatungekuwa na mambo mengine ya kuongeza. Mbunge ya Masakũ kũveta mũtalatala wa kũmũng'utha ũla ũnaĩ minista wa kĩnandũ Catherine Mũtanu. Mbua ĩthele mbingĩ mbee wa kũvĩtũka ũndũ tũkwataa. Nĩngũmũkũlya aĩmi, tũseũvye mĩũnda yitũ mwei wa 9 ĩthi kĩla mũndũ nũminĩte kũseũvya mũũnda wake. Na ngethĩwa mũnakĩthie mũikatee nzĩa ĩthele, mũtialye ĩngĩ ĩthele no mũvande. Na aĩmi Kitui nĩmakũlw'a kũmbany'a mĩũnda yoo kwĩ tene kwĩyũmbanĩsya mbua ya El Nino. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya Sharon Ndinda nũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Twambĩe na ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nũkwĩtĩkĩla na Rigathi Gachagua kana President Ruto nĩwanangĩte ũteti wa Kenya na kũnengane ilovia? Nũkwĩtĩkĩla na Rigathi Gachagua kana President Ruto nĩwanangĩte ũteti wa Kenya kwa kũnengane ilovia? Ũtũmani waku wa yĩĩ kana aiee vamwe na ũelesyo wete kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani witũ mũkuvĩ mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Na ĩndĩ twambĩĩe. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwenda ene nthĩ kũthũima mũno atongoi ala meũsakũa mwaka ũkĩte nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene na kũnyuva atongoi matonya kũthũkũma me mũamba kũete maendeeo kwĩ mwene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Wavinya aineena sokonĩ wa Kĩnyui kũya Matũngũlũ umĩlonĩ wa syũa ĩtina wa kũvingũa mĩlati kauta. O ta ũu nĩwenda ene nthĩ kũũngama na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, na kũnyuva atongoi ma kũmũtw'ĩĩka mate kwĩtĩkĩla kũaanw'a nĩ ateti. Ũneeni wake waendany'a na wa mũnini wake, Francis Mwangangi, ũla waumya wĩto kwĩ mbaĩ ya Mũkamba ũkwatana vamwe kũnenga vinya Stephen Kalonzo Musyoka kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ ũkĩte. Boniface. Mwandu Wavinya Ndeti aineena sokonĩ wa Kĩnyui kũya Matũngũlũ mamenda ene nthĩ kũendeea na yũmbanĩsya ũsakũani ũla ũkĩte, na mũno mũno kũthũngũlũla atongoi aĩlu mateũsukumanĩa kana kũvinyanĩa maũndũ ma ũtongoi kwa nzĩa ila itaĩlĩte na kwelelũkya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ. Na sisyai atongoi ala mũũsakũa, mũsakũe atongoi ala me na wendi wenyu ngoonĩ. Kwoou tafadhali, tĩmbwe tĩ very careful andũ ala twĩka ata tũũsakũa. Nĩmwĩw'a mwĩ makini this time? Mwĩ ngangari? Nyie ndi wa kyama kya Wiper? Mũnene wakwa nũũ? Ti Kalonzo? Ũmũnthĩ ngavũthya Kalonzo na ngathi kwa Ruto na onake no nĩmũvũthye. Nĩtwakwatĩanĩa. Mũsimamo nĩwĩkaa ata? Mũsimamo nĩ sawa. Ĩkalai mwĩkĩte ata? Ĩĩ, na tĩinenga vaya andũ aima. Mũndũ mũima. Mũndũ mũima. Mũndũ wĩsĩ ũndũ ũkwĩka ata. Na mũyamba ũsisya history ya mũndũ. Aumĩte ata? Kwoo kũilyĩ ata? Nĩwĩkalaa na andũ. Vaa ĩngĩ imenda ene nthĩ kũendeea na ũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, na ĩngĩ kũkwata mbau atongoi ala me ungu wa kyama kya Wiper isionĩ sya ndũa nĩ kenda kũthengeanĩsya ũthũkũmi na kwĩthĩwa na vinya kũsukuma Stephen Kalonzo Musyoka kũtw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya. Wiper! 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 Nĩ mwĩaĩ. Vaa Masakũ, na nĩneena ndeũkĩa mũndũ. Ndikĩa Ngai. Tĩikwenda mchanganyiko. Nĩtakwatĩanĩa? Tĩikwenda kyaũ? Tĩenda kuma ĩũlũ mpaka nthĩ kyaũ? Wiper. Na vai kyaũ? Vai tei. Nĩtũkũna suti? Nĩmũkũna suti? Kwa mũnei na moko kana nĩmũkũna suti? Mũiketĩkĩle mbesa syaetwe yei. Nĩtakwatĩanĩa? Na nĩkile nauma vandũ mayũka. Mayũka kwambĩsya kwenda kwĩka syĩndũ. Nĩtembea Masakũ ĩno yonthe neka nĩmatavye nĩ na energy. Nye. Mpaka 20 kyaũ? 2077 yavika mũkamonia kwoo. Mũkamonia kwoo. Kwa mbonei na moko kana mũkamonia kwoo. Nĩmwĩaĩ, tei nũkya. Tei nĩ kyaũ? Tei nũkya. Mũndũ ũtenda andũ ma Masakũ kana ũkũka kwĩfanya nũndũ nũkwenda kura, nye ndina vata nake. Ũneeni ũũ ũkwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana Francis Mwangangi, ũla wenda mbaĩ ya Mũkamba kũtũngĩanĩa vinya vamwe na ũĩkĩĩthya kana kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩkyooka ĩlembetanĩ ya Ũkamba, kwĩthĩwa oyu mũtongoi wa kyama kya Wiper athengeeiwe mũno nĩ kĩvĩla kĩĩ. Yĩla mwĩ vaa, mbwe wĩ vani, wĩna andũ, wĩna mũsyĩ, wĩna either mzee waku na syana na mzee. Madam aendee tu, nake nau aendee tu, na syana siũngamĩte vaa, mũsyĩ ũsu ũkũendeea nesa. Mũsyĩ ũsu ũkũendeea nesa. Kĩla ngũmũtavĩtye, mbaĩ ya Mũkamba ĩtaĩlĩte ngwete kĩndũ kĩmwe kĩ siasa. Nĩmwĩthukĩĩsye ĩndĩ? Ĩndĩ ti ĩmwe? Ti ĩmwe? Mbaĩ ya Mũkamba taĩlĩte ngwete kĩndũ kĩmwe. Ũmũnthĩ ĩla nĩtie MCA wene, taĩ mbĩthĩwa ĩwe ũũngamie vaa aĩlĩte ũkĩlya aneenie syĩndũ ila syĩ kũ affect Matũngũlũ East syonthe. Lakini nũndũ ti wa kyama kitũ kya Wiper, na nũmwe katika ala meũtũmĩka kũya assembly, he is not here. Vaa ve andũ ma Kalonzo. Vaa ve andũ ma Kalonzo wa Musyoka. Ve andũ ma Kalonzo wa Musyoka. Ala measya atw'ĩke mũsumbĩ wa Kenya. Ala measya atw'ĩke mũsumbĩ wa Kenya. Kambuni ngavana nĩ kambuni, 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 kambuni. Tafadhali, nĩ lazima mũmũnenge andũ kũũ nthĩ kuma MCA, MP, woman rep, senator, governor, tũng'atĩte ũlũ na mũsumbĩ we nĩ ũla nĩwe wa kyama kĩva kya Wiper. Nĩ kana at national level Mũkamba wĩmbwe wĩ na vinya. Nĩmwĩthukĩĩsye ĩndĩ? Embwe mwendo mino ng'ei, embwe mwendo mini wũwani ũla ũendee, abductions ila siendee, na maendeeo ma nthĩ, ĩkĩai Kalonzo kĩvĩlanĩ. Ti sawa sawa? Kuma Matũngũlũ umĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. O we wĩkĩte moko ngusunĩ, ũkai, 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 ũthengeai vaa vanini. Mũsyaĩĩsya, nĩ twĩsonga na mbee. Ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwatũla mũtĩ mũsumbĩ William Ruto kwa kũtw'ĩkĩthya ũteti wa Kenya wa mbesa. Aineena kavindanĩ kala ekomanĩte na amwe ma ateti kuma Westlands, kaũntĩnĩ ya Nairobi, ũmbano ũla watwaiwe mũsyĩnĩ kwake wa Munyoro kũya Nyeri, Gachagua nĩwaweta kana mũsumbĩ Ruto na silikalĩ yake matũngĩte vinya ũsakũaninĩ mũnini wa Ol Kalou, kĩndũ kĩla ũkũweta ta kwonga ene nthĩ masakũe mũteti wa kyama kya UDA mwaka mweũ ũselela. Gachagua aineena e mũsyĩ kwake wa Munyoro akomanĩte na amwe ma atongoi kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Westlands kaũntĩnĩ Nairobi, nĩwawetaa kana ũteti ũla ũendee kĩlĩonĩ mbunge kya Ol Kalou nĩ wa mbesa, na ene nthĩ maendee na kũsesengwa na mĩlati, mũvango ũla ũkũweta ta ũtetonya kũmalulutĩkya ene nthĩ. Wacha kwanza tunyoroshe pale Ol Kalou. Pale. Pale amemwaga pesa. Hata hakuna change. Ukitaka chai ni 1000. Hali utashibia, uende. Pombe ukilipa, 1000. Ukitaka maandazi, 1000. Pale, pale, ameweka, amelete mpaka gari ya moshi. Jana amelete meli. Pale kila barabara nawekwa maram. Pale pesa inapeanwa kila mtu 10,000. Sasa tunauliza Wakenya wengine, kwani hii Ruto anabeba nyinyi ufala namna gani? Wewe bwana Havi. Akienda hapo Western anapatia Waluhya 200. Akija Mlimani anapeana 1000. Kumekuwa by-election Emurua Dikirr kwa Kipsigis. Hakujenga barabara, hakupeleka gas, hakuweka stima, hakufanya chochote. Akija Kikuyuni, analeta mambo kubwa kubwa. Lazima Wakenya wengine waanze kujiuliza, kwani nyinyi, Ruto anabeba nyinyi ufala kwa nini? Gachagua yĩngĩ nĩwaweta kana President William Ruto ena mũvango wa kũtũmĩa nzĩa sya wangangania kũya kura sya ũnyuvani mũnini wa Ol Kalou. Ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu, Ndindi Nyoro. Na hii pesa yote ni ile ameiba. Ya Kenyatta National Hospital amemwaga Ol Kalou. Ya SHA amemwaga Ol Kalou. Yeah, that is how low our politics have sunk. Lakini I want to assure you, mimi nimeongea na hiyo watu ya Ol Kalou. Na mimi hata bado enda huko, Methu, ile kijana yangu. Amenyorosha hii Kasongo. Nilimwambia Methu, hii soprano, ung'ang'ane na soprano, hapana kilo yangu. Hiyo ni mtu ya kung'ang'ana na Methu. Mimi hata bado enda Ol Kalou, mimi niko hapa. Lakini Methu amenyorosha, inaenda sawa sawa. And we shall get victory in Ol Kalou. Wakenya wanatazama kile, whatever is ongoing in the by-election. Na Wakenya wanachukua notes. We are all taking notes. And I want to ask this question to IEBC. Even as we proceed for the by-election next week, are the commissioners of IEBC clear-minded that whatever is happening is the right thing that should be happening? Wajue ya kwamba hii ambayo wanafanya ni mock exam. Na hii mock exam, the real exam is next year. Kavindanĩ kau, minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwamũkany'a Gachagua kwa kĩla ũkũweta kana ũneeni wake ta wa kũmalulutĩkya ene nthĩ mĩsinginĩ ya mbaĩ. Vala nthĩnĩ wa livoti yake ĩla waandĩka ũkũtanĩ wa Facebook waweta kana Gachagua aneenie ndeto sya kũtelemangany'a na syĩ na mũisyo kwa ũmwe na ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Murkomen ĩngĩ nĩwathingĩlĩla kana mũvĩa wa ũsesei wĩ ngũũ nũkũĩkĩĩthya kana malĩ ya mwene nthĩ nĩyasũvĩĩka. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Nĩ mũvea mwaka tũkĩte kwaku, Karo. Ũmũnthĩ, mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩyatangaasa mũthya wa mũtalatala ũla manavikĩtye mbungenĩ ĩsu wa kũmũng'uthũla minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ Catherine Mũtanu ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kũmũvetanga kĩvĩlanĩ minista ũũ matukũ 6 mweinĩ wa 7 mwakanĩ ũũ. Matongoew'e nĩ mũnene wa ala aingĩ mbungenĩ ĩsu Nicholas Nzioka nĩmaweta kana vai vata wa kũendeea na mũtalatala ũsu nũndũ Mũtanu nũnaminie kũvetangwa ũtongoinĩ, vala nake mũnini wa spika wa kaunti ya Masakũ Stephen Nzue wamakũlya ma MCA maekane na siasa mbingĩ na mayĩkwatya kĩla kĩtonya kũmũtethya mwene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ. Karo. Amemba ma mbunge ya Masakũ ala manavikĩtye mũtalatala mbungenĩ ĩsu wa kũmũng'uthũla minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ kauntinĩ ya Masakũ Catherine Mũtanu maimũkonany'a na mavĩtyo ma kũtũmĩa ovisi ũsu ũndũ ũla vataĩlĩte. Ũmũnthĩ ĩtina wa kũtwaĩĩsya syĩkalo syoo, mũnene wa ala aingĩ mbungenĩ na ũla nĩwe MCA wa ward ya Machakos Central Nicholas Nzioka aineena na andĩki ma maũvoo nza wa mbunge nĩwaweta kana ũmũnthĩ nĩmavikya mũthya wa mũtalatala wa kũmũng'uthũla Mũtanu nũndũ vai vata wa kũendeea. Ũũ wĩũka ĩtina wa Mũtanu kũtavya mbunge ĩmũnenge mwanya wa kwĩyũmbany'a kwĩtetea matukũ 3 mwei ũũ wa 7 na ĩndĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 6 mwei ũũ, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti atangaasa kũmũvetanga Mũtanu kuma ovisinĩ ũsu wa kĩnandũ. Hoja ambayo ilikuwa imeletwa katika bunge la Machakos ya kumng'atua kazi aliyekuwa waziri wa fedha, Mheshimiwa Catherine Mutanu, kazi ya committee ilitiwa kikomo baada ya appointing authority kutoa barua ya kumwachisha kazi. Hakuna jambo ambalo lingine tungefanya ila kufuata maagizo ya barua. As it stand, yeye alifutwa kazi na sisi hatungekuwa na mambo mengine ya kuongeza. Nake mũnini wa spika wa mbunge ya Masakũ, ũla nĩwe MCA wa ward ya Ekalakala, Stephen Nzue, nĩwaweta kana kũvikĩo na yu amemba ma mbunge ĩĩ mayaaĩsa kũvĩtũkĩthya budget ya kaunti ya Masakũ, kĩndũ kĩla waweta ta kĩkũothotheea vanene kũlea kũthũkũmwa kwa mwene nthĩ ĩvinda yĩla vaĩlĩte. No ngwenda kũthuthya aheshimiwa na ũtongoi witũ wa mbunge kana ĩla tũkũaccuse andũ ala angĩ, o naitũ tũsisye, tũkeona kaputhi kanini ke ithonĩ kwa mwenzetu, tũteũsisya kĩla kĩ methonĩ maitũ. Kĩ mwĩao, twaĩle twavĩtũkĩsye mbunge matukũ 30, budget matukũ 30, nĩ kenda andũ maitũ makatonya, ĩkatonya kũuploadiwa, andũ maitũ makatonya kũkwata maendeeo. Lakini yu tathi matukũ 14, ĩla no ũvathũkanu pia na mwĩao. O kavindanĩ kau, Stephen nĩwamakũlya amemba ma mbunge ĩĩ ya Masakũ malũlũmĩĩlye maũndũ ma kũmũthũkũma na kũmũetee maendeeo mwene nthĩ, na ti kĩla ĩvinda kũvika mbungenĩ nĩ kana kũmang'uthũla atongoi angĩ na siasa mbingĩ ila iteũmũtethya mwĩkali wa Masakũ. Kwoou ndienda ũthuthya na ũkũlya aheshimiwa na ũtongoi wa mbunge, tiekane na kũlĩsa kũũ ĩũlũ. Tieke kũtw'ĩka saa ila tũkĩte tũũthemba mũndũ, kana tũkĩte ũvuto, nĩw'o tũkwĩka alĩ. Wasisya syĩndũ mbingĩ ila syũka vaa nĩ sya mũndũ, no ũmũnthĩ tũiatĩĩa mũthũkũmi wa silikalĩ twĩtye mathangũ make. Ilhali twĩ na wĩa mwingĩ twaĩlĩte kwĩthwa tũikũna vaa mbunge, ũsu wa ũmũnenga mwene nthĩ syĩndũ ta budget. Timbwe ti sincere. Na ti kĩmbũ ĩla tũkokaa ĩla ve na mũndũ ũkuma ovisinĩ kana ũngĩ ũkwĩkĩwa ovisinĩ. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa nza wa mbunge ya Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Twĩsonga na mbee, andũ ala mokitĩie wĩyathi nĩmakũlya silikalĩ kũmongela mũvangonĩ wa kũĩvwa yĩla ala mekwĩthĩwa mayĩĩvwa kwa ala mokitĩie kana ala maumĩie na kũtiwa nĩ thayũ maandamanonĩ ma kũleana na finance bill ya mwakanĩ wa 2024, mayasya ũkũlyo woo wa ĩvinda yĩasa ndũthĩnĩkĩawa. Maineenea mwavulĩnĩ wa Mau Mau, okitĩi aa ma wĩyathi measya mo ta mĩsyĩ na mĩsyĩ yoo maendee na kwĩkala na thĩna, o na kũtw'ĩka nĩmaũmĩie mũno ĩvindanĩ yĩla mokitĩaa wĩyathi vaa Kenya. Susan Kavili nũkũtũelesya. Maineenea mũsyĩnĩ wa Thika, ala maũkitĩie wĩyathi matongoew'e nĩ kĩkundi kya Mau Mau Veterans Associates nĩmamyenda silikalĩ kũmongela nthĩnĩ wa walany'o wa kũmaĩva amũika ala maũmĩisw'e na angĩ kũtiwa nĩ thayũ maandamanonĩ ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ mwakanĩ wa 2024, maiweta mathĩna moo mayathĩnĩkĩwa kuma ĩla nthĩ ya Kenya yakwatie wĩyathi. Nauliza serikali, mkitaka kulipa ni Gen Z yetu, hata sisi watoto wa Mau Mau, mtusaidie, mtulipe. Naomba mkuu usikie hiyo maneno, utusaidie kwa sababu tulikuwa na shida mingi sana. Shida ya hatuna kitu ya kukula kwa sababu hakuna watu wa kutusaidia. Okiti aa ma wĩyathi nĩmaendeeaa na kwasya kana silikalĩ yaĩle kũmaĩva kumana namo kũkwata maũmĩsye na angĩ kũtiwa nĩ endwa moo mayũkitĩa wĩyathi wa nthĩ ĩĩ. Tulipitia shida moja ya kukosa masomo na tena shida ya ingine ya hata ya mashamba hatuna. Sasa tunakaa kama watu wako nchi ya wenyewe, na sisi tuko nchi yetu. Kwa hivyo tunataka hata tupewe hata mashamba yetu na tulipwe ridhaa yetu. O kavindanĩ kau nĩmaumya wĩto kwa silikalĩ kwongelanga mĩlati kĩvathũkany'o nĩ kenda kũtetheesya amũika kũkwata mawĩa na kũsiĩĩa maandamano kwĩthĩwa maithingĩlĩĩla kana nĩmakwatĩĩa mĩao kũĩkĩĩthya aki syoo nĩsyakwatĩkana. And we are also taking this opportunity to urge the panel of the experts on compensation. We are urging Professor Mutua that as you remember the Gen Zs, we are appealing to you that don't just limit the reparative efforts to 2013, victims of 2013 to 2025. No, we want you to also include the pre and post-colonial injustices. We all know that Kenyans have undergone a lot of injustices. If you trace back during the colonial times, there are people who have been evicted, and up to now they have not been resettled. So we are appealing to the commission that include all the tribes, all the injustices, and make a reparatives program so that to ensure that all the communities are fairly compensated. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Nĩ mũvea Kavili, twĩthi ũthyũmũonĩ tũtaendete nĩ ũkũlĩtye no kwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana President Ruto nĩwanangĩte ũteti wa Kenya na kwa kũnengane ilovia. Twasye, tũsome 23915. Mũtongoi TV Mũlĩli wa Kalawanĩ aiye silikalĩ nĩthũkũmĩte mbee wa kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100, ĩndĩ ti 100%. Okay, Mũtongoi TV Gachagua nĩ mũwau. Okay. Nĩ mũvea nũndũ wa ũtũmani waku, ĩndĩ nĩkwatĩ ndũkwasya nĩ mũwau kĩ sick nũndũ ndanatangaswa kana kũwetekana kana nĩ mũwau kĩ sick. Na ĩndĩ twĩthi ũthyũmũonĩ, endeea na ũneena naitũ kwĩsĩla 23915, na ĩndĩ mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye, eka tũi ũthyũmũonĩ tũkĩte. Ũĩmi wa wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye mũũnda nesa ũkesethya kĩw'ũ vau ngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩna incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, nĩ mũasa. Ĩĩ. Aya, nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa, kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte tũindo tũini, no kĩthe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, o na viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90#. Wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 6 mwei wa 7 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matilikũ Kyambeo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 9 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 10 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 11 twĩ Kambũ ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Canaan Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya, aĩmi kuma kaũntĩnĩ ya Kitui yu nĩmakũlw'a kwĩyũmbany'a na kũmbany'a mĩũnda yoo tene ĩvindanĩ yĩĩ meteelete mbua ya El Nino. Silikalĩ ya kaũntĩ ĩno ĩimakũlya kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ kũkwĩthĩwa na mbua mbingĩ kwaĩlya nĩma. Minista wa ũĩmi kaũntĩnĩ ĩno Stephen Mbaya Kĩmwele easya mawonany'o ma mwaka ũũ ma ũĩmi kaũntĩnĩ ĩno nĩmekũtetheesya aĩmi kũkwata ũtũĩka wa matukũ aa kwaĩlya ũsyaĩthya wa lĩu. Onesmus. Minista wa ũĩmi na ũĩthya wa indo silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Kitui, Doctor Stephen Mbaya Kĩmwele nĩwamakũlya aĩmi kwĩyũmbanĩsya mbua ya El Nino, na ĩla waweta ta ĩkwĩkwatw'a kua mũminũkĩlyonĩ wa mwaka ũũ. Aineena na Mũtongoi TV ovisinĩ wake mũsyĩnĩ wa Kitui, Mbaya nĩwaweta kana kwĩyũmbanĩsya mbua ĩsu kwĩ tene nĩkũũtonyethya aĩmi vaa Kitui kũkwata ngetha mbaĩlu na kũlũngya nzaa Kitui. Mbua ĩthele mbingĩ mbee wa kũvĩtũka ũndũ tũkwataa. Nĩngũmũkũlya aĩmi, tũseũvye mĩũnda yitũ tene. Tũseũvye mĩũnda yitũ mwei wa kenda, ĩthĩ kĩla mũndũ nũminĩte kũseũvya mũũnda wake. Atũtaa, mũkenza mbenzi. Ethĩwa ve kũndũ kwĩna kĩw'ũ kĩtwaisyaa, kwĩna kĩw'ũ kĩsĩlaa vandũ vathũku, mwĩ block nesa. Na tũkwĩ prepare mbeũ tene. Mũvandi aĩle kũmbany'a mbeũ yake tene. Oyu aĩle kwĩthĩwa wambĩĩa ũthooa mbeũ yaku ya kamũvuko, ũiie nesa. Na ngetha ĩyo mũnakethie mwĩkatee yonthe ĩthele, mũtialye ĩngĩ ĩthele no mũvande. Lakini ngwendetheesya kana mũno mbeũ ĩla ya kamũvuko nĩyo syĩthĩawa certified seeds. Na nĩendee kũmũthuthya malĩu ala mendete mbua nini, mũvya, mwee, nzoko, ndengũ, mbũmbũ, nzũũ, malĩu asu, ona mbua yĩ mbingĩ, ona yĩ nini, mekaa nesa. Mbaya ĩmathuthya aĩmi kũsũvĩa lĩu ũla manakwatie mbuanĩ mbĩtu na kwĩyũmbanĩsya mbua yũkĩte kwĩsĩla kũsũvĩa mbeũ. Ĩmathuthya kũvanda malĩu onamo ala matendete mbua mbingĩ. Na ngetha ĩyo mũnakethie mwĩkatee yonthe ĩthele, mũtialye ĩngĩ ĩthele no mũvande. Lakini ngwendetheesya kana mũno mbeũ ĩla ya kamũvuko nĩyo syĩthĩawa certified seeds. Na nĩendee kũmũthuthya malĩu ala mendete mbua nini, mũvya, mwee, nzoko, ndengũ, mbũmbũ, nzũũ, malĩu asu, ona mbua yĩ mbingĩ, ona yĩ nini, mekaa nesa. Ĩngĩ, minista ũũ nĩwaweta silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa ũũ wa ũĩmi nĩĩvangĩĩte mawonany'o ma maũndũ ma ũĩmi na ũtandĩthya mweinĩ wa kenda mwakanĩ ũũ vaa Kitui, vala ũkũweta kana kũkethwa na ĩvuso ya aĩmi kwona ũndũ matonya ũvanda kwĩsĩla ũĩminĩ wa matukũ aa, no kana kũkwata ngetha yĩ mwanya. Nĩtũũthuthya aĩmi maitũ moke kwa wingĩ. Tũendee na ũsoma maũndũ ma ũĩmi wa kĩsasa. Ĩvinda yĩĩ mbua yitũ ĩte na mwelekeo ĩkalaa yĩũtilĩka. Nũseo ũmanye ũĩmi wa kĩsasa. Tũkwony'e mũũnda ũvandĩtwe na tũkũũnyithya ũndũ ũilyĩ nesa. Ĩla twĩtaa climate smart agriculture, mũũnda kanini ũtonya ũvanda syĩndũ mbingĩ na waketha na wataa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũithi kwa Mũlei, silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni yĩ ngwatanĩo na mũvĩa wa kĩmbene wa Safaricom M-Pesa Foundation nĩmakwatĩanĩie kwaka sivitalĩ wa kũsyaĩa kana kũtethekea amwaitũ ũla wĩ sivitalĩnĩ wa Amref Kibwezi kaũntĩnĩ ya Makueni, ũla ũkwakwa kwa kĩmanza kya silingi milioni 70 na ũkwĩthĩwa na ũtonyi wa kũlika itanda sya awau 60, kwĩanana na ovisa mũnene wa ũiiti na ndawa silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Makueni, Doctor Harvey Mũlei. Sivitalĩ ũũ waĩlĩte kũthela kwakwa tũivika mweinĩ wa 10. 10 mwakanĩ ũũ, na wathela ũkatetheesya vanene kũola mũsukumano wa amwaitũ nyũmbanĩ na ya maternity ĩla yĩ sivitalĩnĩ wa Amref Kibwezi. Mũlei. Dr. Harvey Mũlei Mbithi aineena kavindanĩ kala wavika sivitalĩnĩ ũũ wa Amref Kibwezi kũthũima vala mũlati ũsu ũvikĩte. Nĩwaweta kana wĩtetheesya kũola mũthũngĩanĩo wa amwaitũ ala meũtethekea sivitalĩnĩ ũũ kumana na ene nthĩ ingĩ ala mekwatasya sivitalĩ ũũ. Ithyĩ ta county government nĩtĩkwenda ũ make sure that iveti syitũ nĩsyĩ kana aka ala maumĩte Makueni nĩmeũsyaa kwa nzĩa ĩla yĩtawa kwa Kiswahili nadhifu na yenye dignity kwa Kizungu. Kwoou tyendaa kwasya wasisya project ĩno nĩ project twambĩĩsye between the county government ya Makueni na M-Pesa Foundation, na nĩ project ya almost 70, not almost, exactly 70 million project ya maternity yĩo yoka. Na project ĩĩ mũkwete ũsisya ĩĩ vaa ĩtina ĩkembwa ĩtonya kũ host capacity ya itanda 60, 60. Na twĩasya ũu nũndũ sivitalĩ ũũ witũ wa Kibwezi nĩ sivitalĩ mũnene mũno, na wosaa awau kuma kũndũ kũasa, o na counties ila neighbouring syetae awau vaa. Sivitalĩ ũũ wa Amref Kibwezi nĩ ũmwe katĩ wa sivitalĩ itatũ lelũnĩ wa Mombasa Road ila ikwatĩte ũthei wa kũkwata kũkava wa mwaitũ kũtethekea kuma silikalĩnĩ ya Makueni. Wĩvola wa Sultan Hamud na ũla ũnathelile na ũũtũmĩka oyu no ũnatũmĩie kĩmanza kya silingi milioni 90, vamwe na ũla wa Kambu Sub-County Hospital. Kũvikĩĩa mwei wa 10 wĩthela, sivitalĩ ĩĩ yĩmbwa ĩthelile. Kwoou nĩnĩsĩ ngavana nũtonya ũka ũmĩvingũa mwei wa 10 kana mwei wa 11, na wĩsethĩa yu success stories ila noona vaa ũmũnthĩ syũka vaa ngalĩko ĩno. Wĩsethĩa andũ mesyaĩa vandũ ve decent, na vandũ vena dignity, na vandũ vatheu, na vandũ vatonya kũnenga andũ ũima wa mwĩĩ nesa, in addition to treatment ila twimbwa twĩnengane ta ndakĩtalĩ. Kwoou congratulations kwa andũ ma Makueni. Kĩndũ kya mbee, nũndũ wa ũnyuva mũtongoi wĩsĩ kĩla ũkwĩka, nĩkyo kĩtumi ũkwona sieleelo nzeo kuma kũũ kwitũ Makueni County Government. Vaa Doctor Harvey ayĩkĩĩthya kana silikalĩ ya Makueni ĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũelya maũndũ ma ũiiti kwa ene nthĩ kaũntĩnĩ ĩĩ. Project ila twĩkĩte sya ũima wa mwĩĩ na maternity and child health, ĩno nĩ ĩmwe ya ũ make sure nĩtwaseũvya. Mwalilikana vaya Sultan Hamud Sub-County Hospital, nĩtũnavingũie sivitalĩ ĩngĩ yaĩ ya 60 million na yĩ vau 50 bed capacity. Wasisya vandũ vetawa Mũtulani kũya Kaiti, nĩtũnavingũie dispensary, na yu nĩtũnamĩconvertie yatw'ĩka health center o kuma M-Pesa Foundation ya 17 million. Wasisya vaya Tawa, onavo tĩkĩte ũu. Wasisya vaa Ngaka, nĩtũnakie sivitalĩ ĩngĩ. Na yu tũnekale nthĩ ta county government ya Makueni na through ũtongoi wa His Excellency the Governor wa Makueni County, na a make sure mbesa ila tũkwataa kuma national government kana kuma vala ve ananchi, nĩtũũmantha afadhili mavw'aa aya, wĩsethĩa nĩmeũka mongelele kĩkavũ kĩla twĩ nakyo, wĩsethĩa ithyĩ ta andũ ma Makueni nĩtatetheka nũndũ wa ũima wa mwĩĩ na development na projects sya Makueni County. Mũtongoi TV kuma Amref Kibwezi Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tume Makueni tũthi mũsyĩ mũnene wa Ilovi. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya nĩĩkũthũkũma yĩ mũamba na ene ianda kũĩkĩĩthya kana nĩmakwatĩanĩa kũĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya nĩyaendeea na ũkwata maendeeo ala matonya kũuna mwene nthĩ. Aineena kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kavindanĩ kala wĩkĩa saii mũtalatala wa kũmbany'a kĩnandũ kĩ mwanya kya kũmbany'a ũthwii wa nthĩ, President Ruto nĩwaweta kana ngwatanĩo katĩ wa silikalĩ na atandĩthya ma kĩmbene kana private sector nĩyĩendee na kũsyaa matunda maũndũnĩ ma maendeeo kwa mwene nthĩ. The constitutional issued by the head of state be executed under the hand and seal of the president. History, as I said, seldom remembers nations for resources they possessed. It remembers them for the choices they made in the use of those resources. The nations that achieve lasting prosperity share one defining characteristic. They think beyond the present, they plan in decades, not in election cycles, and they build institutions that endure beyond administrations and across generations. Permit me to express my appreciation to the National Assembly and the Senate for the diligence, patriotism, and sense of national purpose with which they have passed this legislation. A lot of money, not knowing where to invest. I am happy that we are now building the ecosystem that enables private sector resources to fund public assets in a win-win outcome. That ecosystem is what is going to make a difference in our country. It is innovative. It builds on all our strengths. What the government can do best, let government do. What the private sector can do best, the private sector should. And that is why it was necessary for us to change the Privatization Act. It was also necessary for us to amend the law on public-private partnerships so that we can get more private sector actors into the public space. I want to give you my assurance that under my administration, we will work with all actors. We will work together in a way that brings the whole nation together. Mũvĩa wa Kenya Ports Authority, KPA, nĩwambĩĩsya walany'o mweũ wa kũtũmĩa nzĩa sya matukũ aa kana digital, ũla ũkwĩthĩwa wĩthũkũma na kwa kũthũima kũlika na kumaala kwa meli nthĩnĩ wa poti ya Mombasa. Walany'o ũla ũkwaĩlya vanene maũndũ ma ũkui wa ũkanganĩ. Mũlati ũũ wĩthĩwa ũyumya ĩvuso yĩ mwanya ya kũthũima saa ila meli ĩkũlika na kumaala o vamwe na kwĩthĩwa yĩnenge mwanya mũtwai wa meli kũneena na maovisa ala mekwĩthĩwa mayũngamĩa kĩsese kĩu kĩ mwanya. Mũvango ũũ wĩthĩwa katĩ wa mĩlati kĩvathũkany'o ya maũndũ ma digital nthĩnĩ wa poti ya Mombasa na wĩtũmĩa kĩmanza kya silingi bilioni 1. Mũũngamĩi mũnene wa KPA, Captain William Ruto, aiweta kana nĩ nzĩa ya kwaĩlya ũthũkũmi nthĩnĩ wa poti ĩsu ya Mombasa. Angelina. Mũũngamĩi mũnene wa Kenya Ports Authority, Captain William Ruto, nĩwaweta kana walany'o ũũ ũvanĩte kũete umĩlĩlo na kũthũima kũlika na kumaala kwa meli na kũĩkĩĩthya ũsũvĩĩku wa mĩio. This launch today allows our stakeholders to be able to have full visibility of the vessels that are calling at the port of Mombasa. It also allows us, KPA, us also to automate all our processes and to ensure that we remove any manual intervention in this port. And it is a journey that started not yesterday, it started years back. And as the vision carrier of this port, we will continue investing in transforming this port into a fully digitized port. Kavindanĩ kau nĩwaweta kana mũlati wa kwamanjwa kwa lelũ ũla ũkwatanĩtye isio kĩvathũkany'o sya kũlika ũkanganĩ na isionĩ ingĩ nthĩnĩ wa port ya Mombasa, na ũla nĩ wa kĩmanza kya bilioni 8.3, wĩthĩwa wĩtetheesya vanene kũkitana na mĩatĩanĩo ya ngalĩ o vamwe na makonteina ma mĩio. The project you are talking about is a project we started in 2024, and it is not a road project alone. It involves a lot of things. Number one is that it is an expressway from our headquarters to the new container terminal. It's 1.7 kilometers. It involves wall retention, the cutting and reclamation of the hill in Kipevu. And I would really wish to invite you people to go and see it for yourself, because it's not only a road project alone that we are talking about. Captain Ruto nĩwaweta kana mũlati ũũ na ũla wĩthĩĩtwe wĩkũnĩwa siasa vanene ti mũlati mũnini, nĩkwĩthĩwa wĩtwaiwe isionĩ kĩvathũkany'o na ila ikũvika nginya mwango kana gate ya 18 na ĩla ya 20, o vamwe na kũvika isionĩ kĩvathũkany'o sya meli ngalĩko sya Kipevu. It also involves the wall retention. You see, the road is passing close to the oil terminal and the oil storage farms at KPC. So you build a 265 retention wall. That is not that easy. You have also the relocation of the power line that comes into the port. You cut that hill of Kipevu, you relocate the power line, you relocate the fiber cable, you relocate the water pipelines. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Rockefeller Mũtoi na ĩvinda ĩmbĩta kuzu na ĩndĩ ta kĩthĩo tũikatina o vanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala ĩtina wa koti kũtw'a ĩkoani yĩla yĩthakĩtw'e kotinĩ nĩ sukulu wa Matilikũ Finals katĩ wa sukulu wa Matilikũ na Tumaini nĩsyathaũkwa kwĩ ũmũnthĩ, vala imwana sya Tumaini syavunga imwana sya Matilikũ mbao 3 kwa 1 na kũtonyeleela nthĩnĩ wa masindano ma regionals. Kapteni wa Tumaini nĩwatha mashambiki kũendeea kũsinda nthĩnĩ wa mathaũ ala matie. Mwandĩki witũ Titus Katine o vanini. Nĩ ĩthaũ yĩla timu wa Tumaini ũtwĩe weteele ĩtina wa ũsindi wa imwana sya Matilikũ kwĩthĩwa ũnaĩ mũpyaĩe ĩtheka kwa kĩla kĩnawetawa ta manathaũkĩthĩtye athaũki mataĩle kũthaũkĩthw'a nthĩnĩ wa ũsindi woo ĩtina wa kũvunga imwana sya Mbooni mbao 1 kwa mũlũtũ. Na vala ĩtina wa koti kumya ũtwi wa mũthya, Matilikũ manakwatie ũsindi ĩũlũ wa Mbooni na kwĩtĩkĩlw'a kũthaũka mũthenyanĩ ũla masukulu mekũtambũkaa Matilikũ kwondũ wa mathaũ ma regionals, na vala imwana sya Tumaini kwĩ ũmũnthĩ syavunga imwana sya Matilikũ mbao 3 kwa 1. Aineena na vilingi wa maũvoo ĩtina wa kũsinda ĩthaũ yĩĩ, kapteni wa Tumaini nĩwatha mashambiki ma timu ũũ kũendeea kũsinda. Mashabiki wetu wanatusupport. Wembe ni ule ule. Hatuwezi kurudi nyuma. Ni ule ule hadi mwisho. Na nawasendea message. Promise yangu ni ile ile. Hakuna umbwa kuruka. Wembe ni ule ule. Mwenye ataingia kwa ground na BTA na kwenda mbele. Ndilivotea Mũtongoi na mathaũ kuma kĩwanzanĩ kya Matilikũ, Titus Makau. Ĩndĩ tũtiane na Titus nĩmbĩtĩkĩle.